phobal agus tíre faoi scáil, man saoir sem mar is gláth le fáil. Ní bheith buid I Gaeilge mar is scáil chéile, tu go muid de riad, tu go muid slán, cín agus glán, tabharfar is tíre, tu go muid. An tobar, de hobar ghaoine. Tá léas solas an ír a fás go ciún sé chréine le hinise. Glór mar a bheith srathán, isce phláin is snáb in a héadán sin, tre chuislean an aine. Cogur naon fé dhíthú agus lut, ma agus bás. Siúd lethe a sadar go tréan na méalah daoine a tarach an aig na taide, a sú le sprang a lasach lóchran, tá an tobar a trimú, ní Léifear le dóra, ach macalaí ar bheolah sruthanna cainte a bhí ann riamh, portaigh ár gcuoine le tochailt I glúnta úra, thar ann, thar tin focail, thar is roth na cniúna, go glóra ceiliúra, a chluisfar ar ré farige, filte thar neis ar an dobar. Samhain le maithe duine ren. Le titim na híthe, siosar na phríd dhégan na grán, slú a sír an tlí. Gaeilge wí gealaí ag dawsar an choinle, aislín geal chogam. Crinn chíran faoi bhle, rún díomhar in na jimpel, páidir ag gach crán. Íche na marú, sian sa préchan is mo chean, grégal ar an gí. Cruútha na arsa na duathe de danan ar iarúcht na máine. Mar scapu le maithe duine ren. Wascail si is tromlaí, og lá craccan arí. Anig bringladí a bhí si, ráhfuil na híthe ná wacha saoil. Scéine na súla, ag scanú na scéine sa tír, sa dón. Go dé dhéanú síniu.
An teach mar phrísanaici, agus írsmí an teantíl ag chur olchar a áthí. Feil siar an leabú. Hálí si go léithú si, le héalú tomol. Thurúir an radio gur ó vaccínar an bhela, ach bhí anga an gálaí ag teanú a an le. Fiadorí na siléise, leag an Gaeilge grán a sríomh hána cheáin. Lasúla gruama as bhna deora tríte, fiadorín teol ag díoscan na bhíocail, bhí sig fí chordíre tá séadach, bhí sig steachán an malach tréga, bhí sig fí agus bhí sig fí. Drach rathar dhia a gur churmid gach glí, an nólochar na blianas mud fain fan gan bhia, trúhan an ascain agus clóisháir gan an pí, sin trécis mud fácuin ar blótaí gan híal, bhí sig fí agus bhí sig fí. Drach rathar an roi'r locht ar achmas, nar bhfuil ar grútan nach mud agal ga hanis, a chracan fin rua as díochtar gach staga, a chásin le piléir mar a dhéanaí le mada. Bhí sig fí agus bhí sig fí. Drach rathar i tír seo sin tíri tá brégach, nach bhfuilach táir agus náire ag rinne féchaí. At is statir an blá atá ó glá agus lán scéve, mar bhfuil marga agus lova ag bethú na béistel. Bhí sig fí agus bhí sig fí. Díoscaig an stól nún san ála se spól ar a minigérig fiún bhuias go ló, gá sean tíre ímid gan stéin an tá séadach, istechan na ímid an malach tréga. Bhí sig fí agus bhí sig fí. I mi mórta na bliana seo agus muid ar fad faoi chlas ag an gróin vírus, chola mé mi hala mar a hirtaig ar an leit seo I a bhain agus é caint faoin gróin vírus agus de luigh sé an manna a bhí ag I cheanna bháthir. Dúiseacht le dúracht le breacha an lé, agus bé an manna sin a spreag an dáin seo. Sleamhníonn na léitheanta isteach is amachchas sa chéile, gan lipéad luin ná aithne, is nadarsa an éoniu nó mórach. Gléasam mé féin le dul ar Zoom, le dul ar hiúlóid 2 kiloméadar ón teach. Gléasam mé féin le leiscéal a thuairt dom féin, gléasa. Ní fada go mé dom a gléasa féin chun an brúscar a chur amach, nó chun córá a bheith gom lom féin sa scáthán. Siúlam ó heomra go seomra, tar an gím chúm leabhar ón telf. Sílam go nehanníam an tedal nó an túdar, ach nadar ar léig mé riamh. Chlóríam sa seomra saí. Casam lehanach I níag lehannig. Siar a rís gan tús, gan túirm agam cad atá léite gom, caham weim an leabhar. Ná daoim was cóir an riomhre. Tá dán an sin áit éige nach go bhfuil na focail roite ina gnapán scail sa bharna sin idir bun na scábhóg is bar an bhuilig. An álíim isteach amach ní staine. An álú go bun scábhóige a rís sa rís eile nó go lean an knapán air. No go dosíon na focail ag éalú silan siad, sleamhníonn, an sin pléascan siad amach ina nainacha scail, réabam, ina dunta, ina bharigí, ina maimena móra scail. Téitim,
Léim chrinnel an tomra. Desgus riamhar snábhos me chion, seolan leabhar harm. Peann ina chrann seoil Crochta wai aníam leachán ón láin é. Mas gabhóga á blúcha ag an ráirta focail, iad dom a chachta dom a bhócha, an é seo deire an bhóthir, deire eistear, ach fan. Lean má gá chos isteach ina chéile. A rím bura eisteach faoi má gá lámh, an pian ina netí. Os glíon giulavig in áit má gá chlúas. Ménis in bhróchtí ag an álú is ag snáb isteach is amach idir caithíreacha is bord, gradam meribal langach. Ceilúram má chléach lú. Os glíon má giulavig, séadam bolagáin I dróna sílála, sínam metí is tugam aig le dúracht is le dóchas bhreacha an lé. Gur maithagóibh. Suan trí de aimsir thuaite. Tíre chola stórín is líg de cí. Den darú tamil an gaí in a bhfuil an tír. Bheisc rianta lámh a ní. Téis go háit eile go riocht gan acíd. Seohín, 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 seo. Chola sáf a gut a lína bhín ná bíochart dimlí. Bheith airráiste bheitacáis ábhar a chud tweets. Téir go tír na nó gan súd a cúlatí, áit nach gífar leabharic beall ná sumarí. Seohín, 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 seo. Codal go maidin a gut a chuisle, ná bíon ísle brí, ná bach le bachaint, ná le ráméis na geanarí. Go guriad utha an sotal is na gáití dí chéilí, go nhéanad an ídine, go nhéanad an níhil. Seohín, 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 seo. Tó go bog é a bhaidnín, ní lánach tram lí, má tá an vírus I réim, ní hálaigh a bheith chuí. Tá san ólathe ag obair réiteachas vaccín, is mar le polatóirí lean meisteoring ag gaí. Seohín, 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 seo. An Gaeilge an teanga thug siad dom, bocht an teach cladach ábhar gin, maon cuaram a hanga cladach ábhar gin. Daragán an siúd agus péirse, bríre á séide le gaí, fecht uine sa ngorm glas. É sin fad ag lonrú I monahar, famine, smuggerlí róin, le céad ocail na man sí. Sliogáin bán dearag le na chéad critdómh, maon cuaram a hanga leis a géad critdómh. Malbhacán an siúd, úla fiáine, déthe dorcha fud na háite, is tua ag cátha in éir. Loine an mám ag seola isteach, cúrán aitin go huaire an cuinle. Le céad iolcaracht na ngealban, na salam bavín leis a géad lór ditse, maon cuaram a hanga leis a géad lór ditse. Carigán le kicáil hachta nuas go talamh, teanga bhór na teanga hachta nuas, maon cuaram a hanga hachta nuas go talamh.
Slabhra na batha. Nuair a tháinig tost ar glór an tráine na Filíochta an chur luúin dúchais ní dúrmuid feic. Nuair a bhalbhéigh ceol na mílta múr a tháinig I dír a mollag lán de phleisteach ní dhéanamid feic. Nuair na raibh clós ar ghardáin naach go nimíadar gan tásc gan túrisc bhí mar beag beagnartha. Nuair a thosnig na slúite fáil bháis timpeall ar bhuahan na síne chola meid ráflaí ó nimi géim. Nuair a leath an sciúr sa chrónach go dtí lambadaí na hídála thugam ar clúas do statisticí. Agus í a cnaga ar thóir sa bhainte na hÉirden sin íota leistigh I stíimiid le glórtha na górsan sa hiúnas. Sure, Gáán cóvéide a scrís nuair a bhí an fendéim I mar a bhathasa nó mar a olcris más malad agus ceann amháin is dán dem chud héanaíon ceann is aistrúcháin atá ann. Cuinas fithe. Fán étrealte atá orm pránthóna son anad sipadóireachta bhaile bhlean séir. Na stairí ratha farm ag úmper taobh sí chuig tolaglan amachta I náit éigean. Tam petí ag étreilt gan scíháin ar an gcóras fuana. Cuiochan manicín bréige ina foédaí súlaram ó cheann denóga an TR9 shréicasa gan cólúdar daoine. Na bahánatha baile leo chuig na ceire háda ón dalach duhulach fúr dalúsach. Gan fumin cos le clos na go malachach an tanachí chur muintir a tí frí jasa drumadríochta den scialta fianaíochta agus slíthe cumin. Ach fannig cerú, cúna fúca, ag falún hart sa cheodríochta nach títar dún danjo le na chochal fashionta capucínig tagatha chun sinne go léir a chláánú. An tarnadána léigh mé ná an rós bróte is tedalda, agus is aistrúcháin atá ann de a sick rose le William Blake atá anna rúnach istólam don saolsa ina bhfuil míad faoi láthair. An rós bróte. Ó a rós tá tú bróte, tá féist go eicethe Italín san íthe sa stirim mhúrach, tréis de labba chró jarrag lúcára a aimsú, agus dionhaig a grá dúrúnda de bheatha a dhíthú. Gur maithagad. Filan fianna. Lánam na fianna in lán síochláin a bhalín lótha cos an áde I dróchnach bhail dánaig. Saothar aram, mochricin scráute ag na driseacha, tuma mé féin in isce ghilin na hán. De ghet cloisian clamper crúb. Filan fianna. Saothar ortha ag fearr mocharp nocht, lasta ag ré jalig. Gan éon bheann agam ar an norchtas ná fuacht an hán. Ihin na helití delóga is ólann siad isce bhail dánaig. A haníim go bhfuil siad ag úmper á síní le roithe. Tá cairthe ag fearr má bhollag is mo cheathrúna. A haníonn sé gur mise saibh
céile ín, is go bhfuilimse ag úmpar á sin. Éanla na Cóvide, de cheann machatíigh. Agus na déimlíonna is trí scór gafa haram le blian ó ghóis tá neadathe dá réir nar dig bhruach na faille. Riamh níacha fearr spéire is farige cho lám iireannach. Ná níor higas I gceart chécho húnric is atá cloch carrig is trá. Le telescóp nua, díríam cail díreach gobadán na fuise imil tíide á nach meach éon tráig eile dam le bheitthe freasta lirthe nach cínteach gealaí ná séasúr ná ráirta. Jaim freisin ceadisteach I nead brosnach atá crocha grap faile tamalín siarhaim, go bhfeicim chéco geal leis an bhíoch dubh is atá chud gearcach féin, fiú agus manimise agus anim gachéine beo ina leabhar dubh, leabhar nach bhfuil raircéir. Má bhairm fada go leor, seans go deocha sé chum part éin a bháin a aithint th fort éin eile. Part ceilóra a aithint th fort ráig agus part alta a aithint th fort éin chur. Is má hagan deire caint don géirsig agus gréigis bhanam don londo bhrá, is má bhím tar éis a tail inúil a ganúint. Ráneoch go ndéanann bart de réir riahar. Smeradúva. Smeradúva tá do mo bhelo. Méra mína sananta ag bant na smera ag seachant na nelag. An cálín beag sátsín lindar a cluiche. Fannig gardi na siod tá na midog a ré. Grían fog an ówer go lach ar a drim. In a láf smera milse is lúchar in a crí. Smeradúva tá do mo bhelo. Méra lá tro ilte ag bant na smera ag seachant na nullag. An bhains na dacha dí sáte sa tasc seo. Fuisiú an óber ó chadri fó chinti. Grían fog an ówer go lach ar a drim. In a láf smera súvara is buiches in a crí. Smeradúva tá do mo bhelo. Méra táni tíirma ag bant na smera ag seachant na nullag. An bhain is sa sáte I lachar na chúra. Brón is achas an tíal ina dé. Grían fog an ówer go lach ar a drim. In a láf smera aithne is intas in a crí. Smeradúva tá do mo bhelo.
chairde is mise Stefán ó Brian. Tinfe an dáin áirithe seo ná an seanascéal mitosólaíochta í chluine hirin, s go háirithe na chuid sin den scéal nuair a thógann Brian mac hirin an léach nuair a thógann sé fulacht dríoch túl ó bhaná inis chinine Ileán atá fé hon. Nuair a bhaineann Brian an tileán seo amach, cuideann sé an fulacht seo ón na mnáb, ach déanann siad gaiire ar a chrógacht bhué, inionad stoppa chur leis agus an fulacht a thógáil ar ais. Sa dáin seo gomsa saolaíonn sé freagra eile ag na mnáb ar gníomhartha bhrín bheith cireann. Seo díomh Éiric. Hitas den ard le hail le héiric íoc. Hitas quail díreach síos tre chóir na dain go dtí an bun, is heolalas grinnel na mara go hricus inis chinine na man. Bhrisis isteach ar a gúirt, ban na chur a úsal le munan rinne, nar thug súntas mór dá gúirteoir farige. Chlachas im heliv bhalacht gan cead a lorig ná írig. Stadad de yet is dúin, is yet is héin gur bhóscail mo chrógacht bhué a mórt. Ach, rálim siad ó chinamh gur minic unchuin I reachta bhléachra. Chahas tethe I drón an ard, a néamh a brón go dónim chlúis awl canún scréach nar higas. Bhrisis go lófar tre chóir na dain is bhuinas marún in éir amach. Ach, don géadúr I gcuoine blianta tá maná chinine I gairí ón íochtar, is lena gleifte géir I géalamh síirse. Brisin isteach ar mo gúndach dangan is buinter díam an fulacht bradach. Curtaring las ma díle héan me is curto cuir ma chanáil im le. Líam sé éisteacht ollah brethimh rí a cíam róm buime ban cháinte ban drí. Tugann na maná am re. Titim den ard le hail le héiric I íoc. Gur I míle maith go bh chairde. Sláinte. Ó bhallacht ort. Ma aon bás rót, teacaí mé rá siogad. Curthaí me na copain agus na plátaí ag dása I dheach. Ní bheith teachtagad ar ochracha de char. Curthaí me do bhádú ag tafan gan fá, a lár na híthe, gach ihe. Curthaí me do chuid fápar in ábhre, be na sonnerscí agus na bilí ó bhallach agus ní bheith teachtagad orthu. Be mé más na brechan, do de hir cyfad ón crán sa gardín cúil le titim na híthe. Nuair a agan tú foiineog ar oscailt, sciobí me do chuid fáinní ó nó chopan ar leach na foiineoga sa ceistin, agus caithí me amach san airige iad in nún drama. Sétí me leoch na siocaí ar chúil do bhainneal agus tú a hí ag liginst do scí. Feicí tú me as robbal de húil ach ní bheith me an. Bé tú fuair go smir a lár a tairdaí agus teacaí spócanna ar de hangaí mar gur inis tú breg a fóm. Baile tréice. An bhaidir áirithe sin ní raibh neachar bith le feiscint na páirceanna. An cnap beag tithe ar leasan chnoic gan an siúla is lú a chiallóch áitribh. Gan po ó fáil deataigh a thuaireach tintáin istigh de fis. Gan coirí amó, gan sisóg féin a léireoch batha. An mar seo a bhí na bailte tréice an chéad lá in ag imeacht na muintere. An léireoid bhuí
Ó lá go lá bhí sí in áit amháin nó in áit eile, ar chláir sugartha na scoile agus macalan an ghlaonna sa chuimhne ón uair go mítí á cicáil le ling an bhrise. Agus lá eile sa lána chun an dorais, mar a fága go lehéad go minic sa sean saoil. Go tháinig an lá nach raibh sí ann a thuile. Imithe leis an saoil nach muinfear báire lé feasta ann. Scá a chéile, fearr 2020. Rith Covid, bhí meas, tuiscint agus ciom in aineoin éagsúlachtaí, deacrachtaí, difríochtaí. Me an óir 2020. Le líon Covid tá éagsúlachtaí, deacrachtaí agus difríochtaí de bhar clínta, cáinte agus breithnis. Nuair a bhíonn scá ó bhálach sa dorchatas, is trine an bhuile ná an bhagart. Léigh me gá cháin. An tanim atá an gé ceanna údar le chéile. An bhirt seo mar gá thuail an olcamháin. Ar síthe ag séhrú nar measc ar só. Iad go críanna ag fáiltiú fis fátha an tíl. Is a scián lehanna ar gosint ón mhail. Údar na rámí na maléidir na scéil, idir thugras staríire a bhíidir a réin. Fearr a bhí bradúil as a maile le stúil. Dealbh in ómas dóibh díreach mar a bhí, ide is a íorgalte a héirigh an peann. Go lá Philippi Cleitse beag a rian ar fáil. Higus comór bhí an bhirt sa le chéile, ag tóramh an bhaiste sínta ina Fronsa. Bhí John B ina hasamh taobh na chara agus labhar mar go híseal fé bhríon le meas. An sin dúra mar padaríon in ár grí ar a hon. Tar éis ceithre bliana eile bhí John B ar lár. Is bhí an olcamháin féinnig réig le dul. Chunachas é a getalt uainn go ciúin san air, agus é ar a thlí a bhaile go dtí ehlan dé. Glán an ain. Ar sudar go glán an ain ar chasán cán na má banne, trí bánta faoi thuail an tléimhe. Na lachtáin arda ag fara orin, ag sníomh trí gati na gael go cícrach ní go chéile. Deabha orin dul ag tuma, is na línta duha sumrahal. Faoi scáin na coile ar an mróc. Chun muid a thrimú is a héamh, ruhiméiste le chéile, chus an arda, go lúfar linn, go bar an cunacháin, ar meisce le híbnas na hóige. Meise éire, ní maith lomsa baú na gonne, ná an lasag, nó ní maith lomsa gálaiste a néit na gonneal.
aithne peine na trobladí, aithne ngasar, aithne nai, aith muachtan tíl, aith muachtan na baha, aith dúlcis na dúlce, aith an uignis agus na peine, pian na nachratha, pian na marratha, na gasarí crochta, na gasarí marua, na gasarí boite, na gasarí cailte, gasarí na narogaí, gasarí an dí, gasarí na mrysci milse, gasarí a dag an síl ar altór na peine, sa siomra gléise, an tinninart crórta, a chran na poise, le gúsír Barabbas, a crochu san, olhí siad san an un gort, go John na neor. Bás. Lám a bháis ní rathí me sin éag. Fad is on de hiú a bhain den dé hían. An teálas síalta an tíú a mhuí. Gan íon lorab fága den mé hían is tí. Ín éisperas a rinn me leat hían nó liv an chibne atá agad a bhain nó agah. Ach, marún héan, nár scílú a riú, ratha se lom sa tíal eile siar. Verhí me lom mé isteach sa divagan, an mise a scanrí mé, nár scíl mé a lagan. Ní bhé ar fáil agah ach í bhfu me bhéine, múnlíthe a bhfuair méil héin a cruthú go thuair me. Bei mu íháin idir mai agus alc, agus mar a bhólan an díl taban thu, carhí tú le mar stéal nó banhí tú dá. Ganneannig tú lua scéalaíachta dú. Marhí mé có fada le de scéalaín héin. Pléithir maith ne bhaid I do bheoirse. Agus mar charactar a scéaltaí do bhachasa. A golas céiliú ábhal ciríon graf tealaige. Sásta. Nuair na Róma sásta bhí trúthan agam leis. Agus díobh má sonas agus bhí sé blásta I mo bhéal. Agus bhaithí me suamhneas intinne anam héan. Nuair a rinn mé má háasú a thlogu siar. Ní ró fága I mo bhéal ach ar bhlais searú géir. Agus bhí má ocra go fáil. Agus mé ar bis I a áitríal. Dalp má siar má há gan íbneas omlan a amsú. Bhí me ar thóir a tonis, nar a bhéad a hir bhláisiú. Agus bhí má cinnte gur a bhanda héan thar na barta. Agus créid me go raibh má fada go leor sna láha. Bhí má daingean gan iompú a leathíú ó an chuirse. Bé me sé sonna nó dheoin bás san iireacht. Achas léir go bhfuil suamhneas nó sonas neamhhain. De jogalam a bheith soa sa tóir a bhain. Is mé a bheith soch sólasa a me héal bheith gan chrá.
don treinach. Bóláin di cheol trá gyrfi do glór. Ag techt go deis le binis cheol na cloche is spelladóir faoi bhrús belle. Ba bheag de bhean ar a máistir úd. Is tú ólach ar a ómós chuit. Gáit de neide is gona bhín dawn bhreac ínte. Rá ar i réan san arí céna. Ach sé mo chrá gur chiún an chloch. Is go bhfuil I céile ceol ar scor I grí lár na scechi gile crochta. An scristóirinis ag brú a bheal ar ribhe. Búrúch an inil bhradaí ag plúcha scréad bé gine. Den nead chrín hefir scapi, mórchuid gofachuid a hawchí scrista. A réanaí chuin is trúlam do chás. Gus is róha mar a hiigim chuit, mar a saolinn scéal le glór na nail, is tá imimecht as I léis a dóchas. Ach is a lár na hichas duine a hawlítar an lá is gile. Agus saolinn mis rís deal hollas lé. Nuair a bheith sam torra móghibhe, bei cúis ceilóráid a rís sa bhéarach. Is tunlachan fónmhar ó ma rám, I deanga even bhilach. Anna bhí eile ar fad. Is mór an grá atá agam don Gaeilge, agus is míonlam severas na teanga a chuimhnú agus a chréibh scuile, ach níl agam ach ma chaint chvéil hain. Is cum a cévé dul chun cín a dhéanam, ní bhaid Léifeacht an chaintúir a chúcis agam riamh. Tá sé ábharín dúrc mar hiiscint, ach tá sír se ann freisin. Seo mé. Is mise an sionnach urbach, giobalach lacrobalach ein súlach. Is ítach le muinter na carach, splécha am all. Mearú dómh gur aundum fós, da nóan nó da nanóan. Is mise an sionnach urbach, cuivioch im a bhaile hain. Is muirga mo scá, I bhad sa chróntrá, ach a gongar, níl onam ach insint cheang de scéal me hinsir sách. Scríbam fuilach kebab ó na chlúdach le mo chrúba. Líam ó bhfuil glústán de rúthair. Curóir, is mé a tuairt rúd faoi chrankach, blasam rion fulla an dúchais ar me cheanga. An sin, tám is selag, faoi cholas gealaí I nghirt féir, gan chancrít úr ná sailse sérge. Dúche, nach faca mé, cuithe. Nar bhrálam a bheith I mo thionach ceart túche, lunrach, dosach, dea bheachach. Díomh mar an ihríonn an seo I lech garman. An dán ghuilim chuna léamh scrí sé roinnt blianta hin treis bheith ag léamh tríd ár badracha dúchais cnúsach le Diarmid ó Léire SJ agus léigh mé dus padar beag amháin asc chun tosnú iver a gá chéad is a néideag in aig na plá. A rí gheall na nangel agus a bhanríon na ngrást, de bhrí íve na maidin de bhí agus atá. Ó a ón baiste da dhéan da hiarmhí si drá, chur méid ar nachnaí chun an dróir sin da héire ar an blá. Agus an dáin, tan mata ar ná faoi bhrat na bhlachas. Is cóir an ghuí a scuile farsing, ní ma an rud an ghuí gán. De bharder faoi bhrat na bhlachas le padracha is le benachtaí,
Padracha molta, padracha cóir, padracha éanar, padracha impí. Padr gléach don chilach sa clós, padr le lindúiseachta is airí. Padr eiscint na gealaí dóibh, is arís ag trá dul faoi. Padr don angel chuideachta, altú rih is taréis bíg. Padracha ag lurag mahúnis, padracha ahrí. Padr chórú na lapadóibh, is lasanna tinne de ló. Le linn arán a dhéanamh, is ag cosrachan na bó. Ag ól sláinte, ag críoc nó aibre, nuair a ligtar sra. Padr ghol isteach I dig, rih thógáil sníise, nó tabhac. Padr ghol thar relig, in aig fíomhris is na chlá. Son bás sanna, in aig droch rí, is bhóla don chlog gaglá. Padr eiscint na gealaí nua, padr don jórí. Lasa an talis saníthe chogalt na tinne is gholalí. De bharadar faoi bhrat na bhlas, le padracha, le banachtaí. Gur míad mágah. Léithe na marú. Lá na marú sa bhíonn 150 níos a cethar. D'eitil seoc go híseal thar an Piazza Signoria a Florence. Bhí mire le siar a níor a híthú, gur chur an phobal faoi simón, gur stad siad tomult a chiad. Chur a eitilt hímach daoine de suanas, is nuair a bhfuil sean éidir dorsan Palazzo Vecchio, churú fann an tagart. Ba dhéimhnú mire éige an éin lá an bhreatha a bheith orthú. Thug sé míúr an phlá in a jimpel, agus arm rí na ngáil a bhí ag bagart ar a málaí. Dírí sa Vonarola an airde pulpid, gur choirí sé na daoine, sodomí, strípi, is stranseí ba chúis le na leatrum, agus in a watches, chréid na daoine a chud focail. Het de Medici rih arig an tlua, is jaall an sagart fúscail stoibh, agus chréid na daoine jaltanas, go nimmerú an phlá ón a jimpel, da gurú siad muinnín an. Agus cainiú an ché a jimmerú den honor, a neacha méu siad a rasach deige fíneise a húl a chredwal. Go dtí gur ó fatis ar na daoine, gan muinnín a chorán. Dordí sé an aileacht in a paca, lasú tinches na sráidine, is caid na daoine gachar hatin lá antú, a go siide agus tapéisi, alín, tric, is Chúirt Filíochta. Agus rud ba bhasa na sin, haid siad a scahan leis an bhléire. Níor ahan séad an éad na heilú, ba stranseí dífa héad, agus dífa siúd ro taí acuáir. Thug sé drim leis an ddíneach, uislecht a chrua chichrí agad ahrathe. Alín agus aileacht a bhí mar éireacht acu, rinn siad a héanú is a bhrí ar waithe le páthas na mréig. I mí na marú sa bhíon neamhíle sa séideag, d'eitil olar go híseal, thar Montana, Utah, Wisconsin agus Illinois. Célia de Fréine is anam dom, agus tá riméid orm fa páirteach sa Chúirt Filíochta seo im léana. Gur maithagí a Fransias a áine agus a bhríd a si a agrú doing. Tá me can dán beag a léamh a scrímé do má gar inín golóte Éva a rugu le linn na pandéma. Éva
brí na batha tideal an dáin, agus is cuid den tra les lína a lorug é. Bhail an buchas gáil leis an gáirla alíonn a sporánnacht a bhronna orm leis an obair a chuirí grích. Éva, brí na batha. An tuairleár á scúba agam, tagam ar chleite. Có beag le gearthóg anga ordóige. Agus an ionad é a scéaba isteach sa scúp, sciobam isteach im fóca é, ag fiafrí díam hain cá as a dánig sé, sna léhananta a bhuilimid ag fannacht leat. Is suntasach na tuairthe, líomháin gréine ag sprí ar an gcósta hir, cránacha dua tar éis fille ar loch cúin, Allí ag sní haar chanáil sa bhenéis, mar a bhéadís ile ag tríal na niscí go joci tú a hnáb isteach I réimse ar discanna. Tá cant ar hideal gen éasach a thuirt ar leanaí a bhhartar le linn an ama seo. Molla an sí glúing is cuma cé acu a dlaachtar nó nachtar leis sin, Jenny Éva brí na batha, cúis domsa, có fada is a bhhanan sé le hanam a legan ort. Agus nuair a bhíonn de chéad a bheith le cluistáil ag airí ó cheann chuile ard I grílord na hacíide, tigtar dom gur a bí de angel cuideachta a chur an ghearthóg chleite ar snábs ar an air. Ise a aní le a héamh, I bhád tar éis don na halaí na líomháin a gréine is na cránacha dua crocha lo. Gur míle maithagí. Marvna, a memoriam Anya Morton Downey. Ian bug a scared the jas sa siomra sauri sa haar na starma. Wuch me an mi huavnia sanam a jiri. Cor habasha lehe jamask ma winchera. Chur me padger lesh a gui gunamaudja and doras amach. Trí lá dar gion hannig an droshgil, fogra da wash. Grótu faoi thuamhneas. Bhí coslaat ar an taobhheile a gcónaí. Cóirthaí ó do bhaintear de hir a córa leat. Eile thrí ar slína férinne ród a seolú chuna batha sirí. Dáirchiú leach ag fearre na linne faoir na híthe ag fíoch. Chur a thúil leacht an lúin, piléir do bhac imrisc ag fíoch. Gan chamóg gan fuim mar scín tríd an scáthán, síos leis san isce ag fíoch. Getin sé ribhe mar airgid beo, trí bhrin an tnáha ag fíoch. An Paul ribhe dubh le searc le sealaigh, isteach leis sa slua ag fíoch. Thar riastra na leanán a ngéireáin I ngrím I mhuil séice a chéile ag fíoch. Ag aclú a chuip, timpeall seannachú lia sa tóir ar na cúáin ag fíoch. An dáirchiú ag sealaigh gan stop gan stad a thuaille gúil lasta ag fíoch. Is fecinn sé aisling
a chorp baró áling leis hain á fiocha ag fioch. Dan don ché a dúirt arú har ó an de géis nuair a bhí mise ág. Mise éireach. Sinne mé na caile mhéire na cros na sagart teart na néal na fiú an tainim éire. Mise éireach. Bhí ma an a másc na naoine a thras ní dreiche talún tá nis fá hain na fearr ballag is na mré is ar sinseir ná dhéanaar té ach mise éireach. Hannig me ar an long a cheol áirgin héin go herin do bhí me ar an chladda le na fadsiú an. Mise éireach. Is mé na philí a lí le na daoisi is na dantaí a chomsiad an. Bhí na cúil deite uí an ruaig chatta don. Mise ateach ar nos trí rí ó hasaí na hanig an non risteard éimen agus líam buí. Mise éireach is mé an saidir ag genú báhhair de héin ar chreidir na seorsacha na himpeachta choling teáin a díal le galúis le boga. Mise éireach. Mise an gra faoi cheilt na mrá a fós fé fi bhrú. Ach a rin a bhíra a chéidirú is síirse rú an waintrachas. Mise éire. Smé an gra a díbriú. Curú ó bháileime a ríist is a ríist is a ríist is a ríist eile le fuan ar dúl do muite na tíre seo. No is mise an stair a scrisú na síalta a milliú. Is mé an stácha a bhuiite crochta a stiabal. Tachtithe ag naige é górach na leise. Ná an grisa a nansí farí le banart sagart le na ceartú. Mise éire is anú a do go trúidú. Rinneú mí leatha mo ruiche héime, ma éireart na húrain nach ganú. A cibnim ar chógart na sinseir a chuí Róm is éilem an grá mar cheart dúchas. Grá sa tanta do ferdia. Grá níú bríd do gar lodach. Mise éireach, ateach, gráhar, Gaeilge. Búine mé ná an fua. Mór má láir is beag má naire. Aginne bhés an bua. Dían glasáil, scarú sóiseachta, coch cún ú. Gelam gur ó gáil Morocco, ach ní mór an fiola óhain mé as de.
Bantal seanachal leis an frachas an bhhalamid a waithú dúhéan. Sos. Agus ná teagtar S-O-S as. Agus mé óg na cinnta thuhan. Fion dóin híon óg ag an am. No, ar a laid. Ní tharú sé cúcairte sin. As an rééis sin graffiti glundrach a rinnem live. Stop the world, I wanna get off. Dama den tíl siú. Sos a bhí an ach manúr handjeru. Taran griam manish as an is a brew orum. Bé an gra úr go ddíreach mar a bhí an seancheann. Dredú na tairní níor stad an saol. Fuair daltaí a no is a not hard level níor stad an saol. Íber mid tuismothirí amach as ospidéal agus isteach i tithe bana lena marú. Fiú an sin níor stad an saol. Ag dreithid seo na niúr, is muid ag ligint a ní cibhne na marad nar chéana mar a gheart. Go nás glítar na huaíana. Go dogtar sos anamadómh sola tosóí an sean gra úr. Glúi clúise. Bodí bheasúil an bhaisegam bhuair guimre a riamh ar cáil, tar éis deóra a chur dála lib, nuair a chreog an bás bhuair seall. Neadaithe i nán mhuinteanna tá úmás seasta siar, do chórsanna a thug ceanródaíocht le gríomh agus le bríomh.